armas rahvas , meil oli siin tohut , saade oleks peaaegu ära jäänud tegelikult , teil on õudselt vigab , et õudselt vigab , et kuulete meid täna eetris , sellepärast et just enne meie saadet käis Raadio 2 Varas ja viis ära seltskonna ja Kroonika ajakirjad . Aga siis me ähvardasime politsei kutsuda ja lihtsalt läksime mõneks ajaks raadiost välja , ütlesime , et me ei vaata , et andagu tagasi need ajakirjad ja siis üks raadiotöötajatest noh , oligi tagasi pannud siis sinna kohta , kus ta need võttis . tähendab , mina tunnen ennast , täna ma tunnen ennast nagu täissülitatuna tegelikult . raadios ma tunnen ennast , et ma viibin tõelises riigiasutuses . tähendab , käib meeletu ärastamine . kõike kurat kanditakse . kui jätad midagi ripakale , siis on , ripakale , siis on kohe , keegi leidub , kes saab küüned tahe , tassib omale koju . jah , mul oli mingi hetk sihuke kahtlus , et võib-olla käis siin Kroonika või seltskonna nii toimetaja või töötaja , kes ei taha , et nende saladus raadios paljastatakse , viis ära , aga see ei olnud siiski nii , sest need ajakirjad pandi tagasi sinna , kus nad enne olid . kahtlemata meie sinuga võiksime saadet teha ka , ütleme , ilma ettevalmistava materjalita . me võiksime teha saadet ka oma peas ja täiesti pimedas . aga see ei ole meie kohustus . ei . meie kohustus on olla , ütleme , sellised noh , vestaneitsid , kes kannavad ette märki , mida nad auguritelt saavad . jah , ja rahvas tegelikult ei ootanud , et me kommenteeriks Kroonikate seltskonda , sest et ostja neid keegi ei taha . sest ütleme , tohutu hulk inimesi on töötanud , ajakirjanikud , fotograafid , trükkalid , levitajad , et panna lehte järjekordne valik , ütleme , tolasid ja rahvas tahab need inimesed üle nagu nalja saada . ja täna kindlasti väga paljud inimesed käisid mööda putkadest ja nägid näiteks Kroonikat , et Eino Baskin oli kohe esiküljel , aga osta loomulikult keegi ei raatsi seda . aga inimesi huvi , näiteks aga nad tahavad teada , mis juhtus . et näiteks Inna Uit ja Merike Madar loobivad süüdistusi . ja milles asi , Reet Oja tõrjuti kõrvale näiteks . eks ole , kelle kõrval ? Pauksoni lubavad naiste võimu . see ju inimesi väga intrigeerib ja nad tahaks kuulda sellest . aga meie kohus on nagu teavitada siis maksumaksjad sellest , mida Kroonika suust välja ajab . ei , kuidagi mina näiteks olen , mina näiteks olen siiamaani hingelises segaduses ja näed , siin on näiteks artikkel Lõugadega Kraana Voldemar Kuristik . selline artikkel no, on keegi ei osta sellist ajakirja , kus on selline artikkel oma raha eest . ei , aga meie on ainus võimalus saada teateid Lõugadega Kraanast on niimoodi , et riigiraadio tellib omale riigi raha eest selle ajakirja ja siis meie kui riigi palgal olevad isikud loeme seda maksumaksjatele ette . jah , ja siis me lihtsalt , siis inimesed saavad teada , kuidas elab mis asi ta oligi , Lõugadega Kraana inimesel on selline hüüdnimi ei Kraana see on väga tore ja tegelikult selline inimene kolimisel abiks näiteks ta... ära räägi mulle kolimisest , meil just praegu toimetus kolib aga kas Lõugadega Kraana ei võiks tulla appi teile ma tahan , et minule võiks kindlasti Lõugadega Kraana appi tulla , sest mul on niivõrd palju näiteks agentuur Puls on mind aastate jooksul varustanud rikkaliku koguga aktifotodest , ütleme pesuväel daamide fotodest . samuti on väga palju kollektsionäärid on annetanud mulle surres oma aastakäigud ajakirjas Vetskaja foto . Mul on tohutu kollektsioon . ja neid üles kanda siis nagu teise kohta on väga raske . ma ise ei suuda seda teha . et parem oleks , kui Lõugadega Kraana seda teeks . ma paneks talle , paned ajakirjade pildid talle lõugade vahele , pigistad lõuad kinni ja kukid , siis nüüd kukil ja läheks . ta komposteeriks ära niimoodi , lõugade vahele paned see ei ole hea mõte , sa pead ikkagi mingi riputi otsa asetama , et ta ei ilastaks ära . no praegu esimene etapp on see , et ma pean üldse saama oma Lõugadega Kraana , siis ma vaatan hiljem , mis ma enda Lõugadega teen . ma arvan , et sa siit Kroonikast saad tema kontaktnumbri . ma arvan , et ma saan talle saba külge ka mõne paki siduda . ja ise pead ratsutama ja juhtima teda , et ta läheb nagu õiges suunas . või juhtima ohjadega . nojah , aga sa pead tal seljas istuma siit . kui ma istun seljas , siis ma võin teda kandadega ribikontide alla niimoodi vastavalt juhtida , kuhu ma tahan , aga kui ma tahan , võin panna ka kannused . ja tegelikult sa võid talle ka kelgu taha rakendada , siis ta saab rohkem vedada . ma mõtlen , et kelgu peale ma paneks minu sõber Pekka kindlasti oma erakogu , sest Pekkal on ka väga suur erakogu . selle saab talle tagumiku vahele siduda , selle nööri kuidagi pükste külge ja siis ta veab kelku enda taga . Ma tean ühte kohta , kuhu saab selle siduda . see on seal sektoris , mida sa riivamisi praegu nii mentaalselt puudutad . no need on need kõik need kraana juppid ja värgid . ütleme , see on kraana nokk . sellega ta tõstab ka vastu . kaheksa naist tõstis üle .